skýrslanu áðan. Darja Spiridonova þar á eftir með 27,7, 0,6 í heildarengun og eftir Sydney. Eyþóra Þórsdóttir svo í þriðja sætinu, Claudia Torneo í fjórða sætinu. Þar á eftir koma þrír íslenski keppnendur, Andrea Ingibjörg Orradóttir úr Björk, Katrína Sýbela Jóhannsdóttir úr Fylki. Já, þetta verður geysi spennandi keppni í fjölþraut. Til Óðinsdóttir, hér Eyþóra komin á stað. Já. Má jafnvægisslá. Þú ekki meinir að minna. Hún fræg fyrir sínar sláaræfingar, jafnt sem gólfæfingar og var einmitt í úrslitum á jafnvægisslánni á HM í Glasgow 2015. Og við verðum bara að segja fólki frá því haukur að það þannig að hennar listfengi hefur þannig grunn að þeirra vinna, Patrik sem kemur úr dansi og listheiminum og fimmleikaheiminum, að hún orðið mikil fyrirmynd hvað var það svona hreyfingar á milli fimmleikaheifingana, hvað var það glæsileika og frumleika, það skipti máli, varandi listfengi einkunnina, glæsilegu píruett að halda fæti yfir 90 gráður, tengir hér splittstökk í tvo píruetta og þarna munu nú dómar að gefa henni bónusa réttilega. Sjón Patrik hérna fyrir aftan, hann fylgist grant með hverju skrefi og virkar mjög ánægð með það sem hann sér. Já, og hún vindi sér í arabastökk og tvær og hálfa. Eðlilega, hann ánægður. Þetta var stórkostlegt hjá Já, við segjum bara okkar konu. Já, við köllum hana svolítið okkar konu. Við fylgs með henni alveg frá 10-11 ára aldri þegar fór að bera á henni í Hollandi. Þá fréttum við af henni, Íslendingar, hérna í fimmleika heiminum. Og við höfum bara fylgs með henni síðan og hún æfir með okkur þegar hún kemur hérna heim. Sjáum hér Eyþóru Þórsdóttur. Já, sjáum við hérna bónustengingu, þessi HI Pirouette, síðaæfing beint í A Pirouette, þarna reynir hún við bónus og framkvæmur þetta frábærlega. Og enn og aftur fyrir unga íslenska iðkendur, frábært að komast í návígi við fólk í þessum klassa. Já.